Lakhain ko ratrok Duarba Gori constituency ke parlopon Lakhahini Dolamara Bapuram Tokbi Arong Adung Kedo North East India ang sangalong anong nam chithang dun klong along ri Lokhimon Asram Anparta Kurwa Kengri Lokhimon Dovanpi along Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Kapin Khatona Tengpen Jasimet Sokphek A Anglong along Lokhimon Dovanpi Kikim Kirang ke Pangcheng Ponji aphan Karbianglong ADC Sangpi Nirula Phangchopi ADC official staff lapen KAAC education EM Richard Togbi Anparta local MAC atu Kahumri dam Lesson si labangso Kahumri dam aporahut Karbianglong district commissioner kaningje panatengke Lokhimon Dovanpi kikim kirang ponjia phan penchenglok ason kachingthur asayamo kiklem ponjia phan Assam government lapen KAAC atumpen Nonamat Kuti pho atangka panongsi bangso ang kangalong kachingthur asai ke klempon jiaphan saideng pon phitpo pusi ningje pon kup an kini ke banglong pot ning charong pek lapen ladak ha ladak ke cheng pen get pen nang kilut an pen ta ning charong pek ing thil jira song sineli theklong lapen ladak ke wang pen ke an se ining ta ing thil et song se theklong la se kini arni ke la ka do ka be kar bia rat lapen dak dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phangchol parti lo dak nili ke banglong apot sitame lapen nili ladak pini ke wangke ladak hempu pen nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason fil pe ne lahai litum akaching hone chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma si scheme pe nang andeng pon nang jipulo la sinili tum pini spot nang telang lo athara scheme ke chengbom lo lapen nili tum prajin pen lahai scheme ta mesen pen kaddo kabe dolamara rat lapen dak Lokhimon aphan ke kroya korte intil tum an pen ahidrumi ensin litum la sokam chengpon thupo pusin litum pini ladak anang ke humri Labang sojai mega hot Lokhimon aron Kuru madaning tihen sek lapen Lokhimon sanghalong saipu kong Gandhiram timung atum pen chenglok ke theki ding atum chitong dunsi sayang deng RD doklong pen pachun pon lapen Anparta DC aki hai pisutami nang Kahumri ke banga hot ninging sampik lapen ninging thir et asonsi chithek pon long lapen Kuru along sutami hirjumeta johang pon long apot ningarong piklo kuti Kahumri dam apora hot aning aklong alam chipaklang kekan example setikang loje itum dak loki charli also matum sami ke charli dun pen ke paprang lun pe kangting pen ontami kathang na ke thek dun longji kathang na ki dudunji hala so kama thapen join ni sipini aso mai long sami lam than pikan Diring pen Thompson terang report KTV News